Nyob teb chaws no ces tej no ces lawv hais tias tshuaj rau kua qaib no mas xyov nej cov niam cov txiv qhia nej mas tsob no nej hu li cas? Tab peb hu ua laum ntug no. Nim no cov no peb hu ua tshuaj rau kua qaib. Tsob no peb hu ua ntiv rau kua qaib no. Peb cog yuav zoo li no, ces nej tau saib tej no ces cog ntawm vaj ntawm tsev. Peb cog tej no ces lawv khib nyiab tej no ces peb lam cog dib no ces dib txi kawg thiab. Nej saib seb, txi tej lub dib pag loj loj, tab meeg tab pem txi ntawm tej nyuag hav khib nyiab no. Tej dib no mas txi mas qab zib tshaj saib ib lub loj pw ntawm no thiab. Ces dib yeej txi kawg thiab, peb nyuam qhuav muaj ib lub loj dej noj lawm ces tshuav cov no. Ces nej sawv daws tau saib lawm, cog dib teb chaws no kuj tau noj thiab os. Dib kuj loj tshaj dab tsi thiab. Cov peb hnub siv os, nej tau saib. Ces cog dib teb chaws no los yeej tau noj kawg li thiab na. Ces tej no ces hav tauj dub xwb, cog tauj dub xwb. Ces nej tau saib li no, teb chaws no ces yus cog yus noj yus no xwb ces thiaj tsis tau mus tab laj. Tsob no ces lawv hu ua nroj pees nuas. Nroj pees nuas, koj tsis muaj pees nuas rau ces lawv hu pees nuas, nroj pees nuas no. Ho tsob no ces cov laus hu ua txiv siav. Tsob no tuaj pom no ces lawv hu ua txiv siav. Tsob no ces yus dias dias taub hau, mob taub hau, mob ib ce mob ib xeej ces yuav suam suab ces koj de cov nplooj no los tsau dej haus thiab los rhaub haus thiab coj los tsuav tsuav zaum ib ce ces tej no ces yog tej niam tej txiv puag thaum ub lawv qhia tshuaj ntsuab los peb tau cog. Ces nej sawv daws tau saib na, tej tshuaj no na. Tsab no ces yog cov npawm khib hub, ces peb coj los ua tooj nyas pas tej ces sawv daws tau noj. Ces tom no ces thiaj tom puas tab kuv tsom hais tias cov tab txi txiv txiv nyob ntawm no, ces nej sawv daws tau saib lawm. Zoo li no, tej nyuag taub no los peb noj peb cog ntawm tej no tab tom pib txi, tab tom txi lub qe taub no peb hnub loj yuav tau noj thiab lauj. Ces nim no taub no ces thaum ub peb tsis paub ces nim no nws tsis loj tab nim no Suav tuaj ua teb chaws no ces peb paub lawm ces lub no yog lub txiv, lub no yog tus txiv ces koj muab lub no de, lub no tus qau no, lub paj daj daj no tus qau no coj los ntsw, lub taub no koj muab qheb muab thuav ces koj muab coj ntsw rau hauv lub plawv taub no ces no sib nim no pas xoom phas hauv no ces lub taub no thiaj loj heev ces lub taub thiaj zoo nkauj na. Suav tuaj ua teb chaws no Suav tuaj ua ces sawv daws mus ua Suav hauj lwm no Suav ua ces sawv daws kawm tau lawm ces yuav yooj yim yuav dab tsi yuav kom taub tsis lwj ces koj yuav tsum de lub nim no paj no coj los mus tev lub paj lub plawv tus qau ntse ntse, ces koj muab lub txiv qaum taub no koj muab no qheb ces koj muab tus qau los mus ntsw nws lub paj ces nws cia loj kiag tam sim ces nws zoo nkauj na. Nej paub tsob xyoob no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Ces tsob no mas yog xyoob, lawv tias xyoob toj siab, xyoob tsw tshis no. Peb tsis paub tab mas lus Hmoob Ntsuab ces hu xyoob tsw tshis no. Tsob no mas khoob nyias tshaj plaws li, zoo nkauj tshaj plaws li, du tshaj plaws li, zoo npaum li no. Nws yas mas zoo nkauj tshaj li, mas nws tuaj ntsuag, ntsuag xyoob mas nws tuaj phauv tas tuaj phauv thiab mas peb hu ua xyoob pas nuv ntses no. Tsob no mas yiag tshaj, siab tshaj, khaus vos saum no mas tej tug qhuav saum no los zoo ua pas nuv ntses daj rhuv zoo nkauj tshaj plaws li. Cov xyoob no mas nyob puag tom teb chaws Xav Nwam, tom lub zos Kauv Him mas thiaj muaj, ces peb thiaj khawb tom Kauv Him los mus cog rau ntawm txog vaj txog tsev no nyiam nyiam xyoob zoo nkauj ces khawb tsob no los cog thiab cog ib co kav ywm li no, xyaw tsob xyoob no nyob ntawm hauv paus xyoob ib sab no rau tsob xyoob no. Sawv daws tsis paub mas nim no ob tsob tom no mas tsis yog kav ywm na, ob tsob no mas yog qos tsov. Peb mus khawb puag pem Pham Hoo, nim no qaum Vas Vias, ces nej yuav tsis tau paub dua mas ob tsob no yog qos tsov. Peb coj los cog tau ua tshuaj thiab coj los cog tau saib thaum ub cov laus nyob pem roob ua npaws yoov. Ces yog hais tias koj muab coj los yog hauv paus no koj muab coj mus hlais rhaub haus, ho yog tias tsis tom ncauj lub no ces yog ua npaws yoov lawm ces thaum ub cov laus cov tshuaj ces lawv rau rau siab muab yav niag cag hauv paus tus wb coj los ntev vau pw av no coj los rhaub haus ces zoo ua tshuaj, zoo npaws yoov no ces peb thiaj cog. Ces cov tom no mas yog kav ywm na, ces koj tsis paub ces koj saib ces yog ib hom kiag tab sis yog kav ywm no ces nws cov nplooj ho ci zog thiab nws ho txho txho li no, hauv paus na nws txho txho li no, ces nws txho txho li no, ces nplooj ntsuab lam ci ci li no. Ob tsob tod ces yog qos tsov ces nws tsis zoo li no na. Ces sawv daws tau saib, ces kav ywm mas nws zoo li no na, ces sawv daws tau pom na. Tsob xyoob no mas yog xyoob, nim no peb tias xyoob maj laib qab zib na, peb cog tsob no mas noj ntsuag qab zib tshaj plaws. Ib sij tuaj ib phaum ntsuag, ib sij tuaj ib phaum ntsuag. Es xyoob no xyoob qab zib, leej twg xav cog no mus yuav nram Vias Cas no, nram Vias Cas no lawv muag tim lawv chaw mus muag, muag xyoob muag ntoo thiab. Peb cog cov qos no yog peb hu ua qos nphoo, qos nphoo nyeg no. Mas cov no mas nim no nws txi txiv ntawm no, cov qos nphoo nyeg no mas nej tau tom pom dua cov no mas nej leej twg xav cog no ces ho tuaj nqa noob no coj mus cog ces koj khawb lub hauv coj los hov ua qos taum no, cov peb hu ua qos nphoo qos taum na. Cov no mas nws txi txiv saum no na, nej saib nws txi txiv ncw tshaj li. Cov no mas txi txiv npaum li no, saib tsob tom no los txi ua luaj li. Nej saib zoo li no, txi txiv tsob twg twb txi. Ho nws tus kav kiag mas zoo li no, tus kav tuaj hauv paus tuaj mas nws zoo li no. Nej tau saib na, nws txi no, pem no los tsob ntawm no los txi ua luaj li. Leej twg xav cog no los ho tuaj es peb sib faib cog. Ces muab ib lub txiv no ces coj mus cog tau ib tsob, ib txiv no cog tau ib tsob ces cov no yog cov lawv hais tias muaj nqes, nim no Suav yuav yuav na. Ces cov xyoob no ces yog xyoob nim no ib txhia mas yeej hu tob puam qab zib no, tab mas Nplog mas hu ua maj laib no, peb mas peb hu xyoob tob puam no. Cov ntsuag no mas hau no mas qab zib tiag tiag, qab ib yam cov ntsuag xyoob tuam tswm qab zib ntawd. No nws tsob xyoob no zoo li no. Ces nyob teb chaws toj siab no mas nws thiaj muaj zoo li no. Koj saib tsob xyoob no tuaj ntsuag zoo nkaus li no, tus qab zib tshaj. Nyob teb chaws no yuav ua ncuav txaum puab, yuav qhwv ncuav ces tuaj de cov nplooj ntse no, cov nplooj ntse no peb cog tau nplooj ntse no mas cuag li no xwb qhwv ncuav txaum puab. Li thaum ub cov laus qhwv ncuav noj mus ua liaj ua teb lossis koj mus laij hav zoov hav tsuag, tsis muaj xyoob ua mov raj ces qhwv cov no ib leeg plaub tsib lub kaum tawm lub ces mus ob peb hnub. Tsob tsawb no mas yog cov tsawb cog pub nyuj. thiab dej nplooj los tau siv. Cov tsawb no mas nws tsis txawj txhawv, loj loj. Leej twg yug nyuj sib nraus, yug npua ces cog cov no. Ces peb ces thaum peb yug npua tab sis peb tsis yug ces peb cog coj los nim no yuav tau ntses qus, ntses pam mooj, ntses keem txwv, coj los do txuj lom kua txob ces muab lub tsawb no de los qhwv ob txheej ces koj muab coj los ci tau mas cuag nkaus thaum peb muab ncu tau raj xyoob tuam tswm thiab. Nej leej twg xav noj los ho ua nawb. Nej ho tau saib, cov no ces yog phav ib lawj, ces rau nqaij nyuj nqaij twm ces qab tshaj plaws li. Ces peb tau muab nws luaj li no kom hlav. Nim no tsob tom no ces yog kuj yem, ces peb hu ua kuj yem no. Tab mas lus Nplog ces yav has tsis meej ces hu ua mav qhob no, mav qho no ces xyov puas yog los tsis yog, tab sis tas peb nim no paub ces tsob no yog li ntawd na nej saib.